Na kigingkhol nai hiam? Tuni Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 12, a neu 39 pan 48nate sungah Topa Jesu in ah inn neipa in ah gutate hong pai ding theikhol hileh a inn kiluhsak lo ding hi. Hoihtakin ah ngakin dal ding hi. Gutate hong pai ding a kitheihkhol lo mah bangin ah Pasian Tapa zong, mihing tapa zong mite kigin loh laitak, mite phawkkhak loh laitakin ah hong pai ding hi, ci-in ah a masa penpen in ah theihsakna hong nei hi. Topa Jesu gen mah bangin ah gutate in ah bang hun bang ni in ah tua inn ah lut in nate gu ding cih kitheikholsak lo hi. Tua ahih manin ah inntekte in ah gutate hong pai ding le hong pai lo ding theikhol lo ahih manin a hun khempeuh in ah kigingkholsa in om in, i inn i lo, i neih i lamte hoihtakin kemcing in ah i ngak den ding, i kigin den ding a kisam ahi hi. Tua mah bangin ah i Khristian nuntakna, hih i leitung nuntaknate sungah zong cikni ciangin ah gutate hong pai ding a kigenkhol lo mah bangin ah Pasian Tapa Topa Jesu in ah nang le kei mimal kim khat ciat bang ni bang hun in ah hong sam ding cih kuaman i genkhol thei kei hi. Ahi zongin i theih thu khat om hi. Ni khat ni teitei ciangin ah hong pai ding hi, hong sam ding hi cih i theikhol hi. Tua ahih manin a ni a nai kithei lo ahih manin ah hun khempeuh i omna, i paina, i hawhna, i ciahna kiginsa a a om dingin ah Topa Jesu in ah hong deih hi. A neu a lian deidanna om lo hi. A moih a ham teltuam om lo hi. Pasian in ah a sap nop peuhpeuh hong sam hi. Kei ka kum tawm lai e, kei ka cidam lel e, ken natna satnate nei keng e, i ci phial ahi zongin Topan na hun cing ta ei, hong ciah ta o, hong ci leh i zuih loh, i pai loh a phamawh ahi hi. Tua ahih manin ah na kigingkhol nai hiam? Topan hong sam leh kigingsa in, vanguansa in na om hiam cih tuni a masa penpen i lungngaih ding i deih hi. A nihna ah Topa Jesu in ah mihaupa in ah ama khualzin kal in ah a nasemte inn le lo, sepna bawlna khempeuh, vaipuak khempeuh ap in ah mundang khualzinsan hi. Hong ciah kik ciangin ah tua nasemte sung tungtawn panin ah a citak nasemte pahtawi in, a citak lo nasemte dan na pia hi, gawtna na pia hi cih gentehna, thugentehna zong i za lai hi. Tuate sungah nasemte nam nih i mu thei hi. A citak nasemte le a zulhtat nasemte ci-in ah i mu thei hi. A citak nasemte in ahih leh a topa uh om lo hi mah ta se leh a topa i ap vaipuaknate, nasepte khempeuh a sep banah a naseppih ama khutnuai mite a hun hunin an nek tui dawn ding pia, a kisam silh le tente guan in ah nasep silbawlnate, gualzawhnate na ngah bek tham loin nasemte i nitha thamante zong mantakin hoihtakin na pia hi. Tua ahih manin ah bang hun bang hun in ah a topa ciah kik ta leh a citak nasemte adingin ah launa om lo hi, buaina om lo hi. A topa hong ciah kik tak ciangin ah a topa in ah a citak nasempa, nasemte i nasepna tungtawn in ah lungkim ahih manin ama gam khempeuh luahsak hi, ci-in ah tuni Topa Jesu in ah thugentehna hong nei hi. Tua ban leuleu ah a zulhtat nasemte, tua a zulhtat nasemte in ah a topa mihaupa a khualzin kal in ah hong ciah pak khol ken cia, sawt lai in cia, ci-in ah kilungmuangsak in ah nasep ding vaipuak tavuante sem lo bawl loin, zu ne sa ne in, zu khan an khamin om bek tham loin ah, a naseppihte, nasemte satin velin simmawh bawlin, nithate pia loin a na om laitakin ah lamet lopi in ah a topa uh mihaupa hong ciah tak ciangin, a zulhtat nasemte i omzia, amaute i cihtak lohnate a muh ciangin ah dan pia ding hi, ci-in ah gentehna hong nei hi. Hihte sungah tua a citak lo nasemte sung mahmah zong a topa uh i deihna thei gegu napi in ah, a deihdan sep ding bawl ding thei gegu napi in ah sem lo a a om kaltang nasemte pen nakpi takin ah dan kipia zaw lai ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na gen lai hi. Tua ahih manin tuni i zak hih lungdamna Lai Siangtho tungtawn in ah Topa in ah nang le kei hih leitungah i nuntak hun tawmkal khat sung tengin ah ama gam le lei a dingin ama lenggah huan ah nasem dingin, lo cing dingin ah nang le kei hong deih hi. Tua i nasepnate sungah a citak ding, a pilvang ding, nasep a hanciam dingin ah Topa nang le kei hong deih hi. Inn neipa in ah gutapa hong pai ding hun thei lo ahih manin, hun khempeuh sunin zanin pilvang takin ngak in a cin mah bangin, tuni nang le kei i nuntakna, i Khristian nuntakna, i kha nuntaknate sungah zong i theih loh kal in ah pilvangna i neih kei leh, leitung thu le la tawh buai-in, leitung si le sa tawh buai-in, sum le pai, ngun le kham bek tawh buai-in, i nuntakna kha ading i khual kei leh, i muh theih loh kha gilote i hong bawlsiatnate, hong khemnate hangin zong i neih i lam, i nuntakna, i kha nangawn hong kiguksak thei hi. Tua ahih manin pilvang dinga nasem citakte i suah ding Topa in hong deih hi. Tua ahih manin i nisim nuntaknate ah, ni khat khit ni khat i kalsuannate ah, Pasian hong piak i vaipuak, i hakkolte cihtakna tawh semin, Pasian in deih bang deih hiam? Topa in bang deih hiam? Topa adingin, a gam le lei adingin, nang le kei i nuntakna, Pasian suah i nuntaknate sungah a kip a kho ding, a laigil ding thute lungngai kawm in ah, a zenzenin Topa in tuni zingah, thai-ah, ahi zongin tu mahmah in hong sam leh a kigingkholsa a om a citak nasemte dingin ah hong deih hi. Tua ahih manin mimal kim khat ciat khat ciat in ah cihtakna tawh, pilvanna tawh, Pasian tungah upna muannate nei-in, a kigingkholsa a om den, a ngak den nasem hoihte, nasem citakte i suah zawh nading a kisam thuphate khempeuh i biak Topa'n mimal kim khat ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin a lungdam hi.